Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц, скъоладзаутӕн куыд ӕмӕ цы хӕрын кӕнынц, уый. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр дӕттынц тӕвд хӕринаг. Ӕппӕт скъолатӕн дӕр ис аходӕны иумӕйаг номхыгъд. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй хӕринаг у хӕрзад. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ федтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм, дыууынӕстӕм ӕмӕ дыууын фарӕстӕм скъолатӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын фарӕстӕм скъолайы хӕрӕндоны 100 бынатӕй фылдӕр ис. Ӕрвылбон скъоладзаутӕ ам хӕрынц хъарм хӕринаг. Алы бон дӕр алыхуызон. Сабитӕ разыйӕ баззайынц райсомы хӕрды фӕстӕ. Хӕринаггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕхсызгон вӕййы, сабитӕ тӕбӕгътӕ куы раафтид кӕнынц, уӕд. Абон на меню ис масло сливочный, кӕсаг ма пюре, дзул, чай. Дзӕбӕх хӕрынц сывӕллӕттӕ, бирӕ бирӕ райсы, йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ма дыккаг хатт дӕр фӕкуры. Раздӕр скъоладзаутӕ сихоры хӕрд кодтой льготӕмӕ гӕсгӕ. 2020-ӕм ахуыры азы райдианӕй хъарм хӕринаг лӕвар ӕмбӕлы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн се ппӕтӕн дӕр. Ног домӕнтӕм республикӕйы скъолатӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Хӕрӕндӕттӕ сцалцӕг кодтой, сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Меню аразынц, сывӕллӕттӕ фылдӕр цы хӕринаг уарзынц, уымӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый ахуырадыл дӕр хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Детям очень нравится питаться в школе, потому что Ныридӕгӕн нӕм сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаг дӕттыны хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Ӕрвылбон ӕй дӕттӕм 314 скъоладзауӕн. Дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм урочы фӕстӕ. Дзидза, дыргътӕ, халсартӕ иууылдӕр сты хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад. Хӕринаггӕнджыты куыст у нывыл. Сабиты зӕрдӕмӕ хӕринӕгтӕ цӕуынц. Раст ма ерыстӕ дӕр скӕнынц, чи тагъддӕр бахӕрдзӕн, зӕгъгӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕ райсомӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ бахӕрой хъарм кас, къӕдор кӕнӕ айкӕй конд хӕринаг, стӕй цай кӕнӕ какао. Райсомы хӕринагмӕ ис бафтауӕн дыргътӕ, халсартӕ, ӕнгузтӕ, йогурт. Скъоладзау сихоры хӕрдмӕ хъуамӕ бахӕссой халсартӕй салат, хъӕрмхуыпп, дыккаг хӕринагӕн та дзидза кӕнӕ кӕсаг. Скъолаты хӕринаг куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Хъарм хӕринаг республикӕйы скъолаты куыд дӕттынц, уыцы хъуыддаджы фӕдыл арӕзт ӕрцӕуынц рейдтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн хӕрзаг хӕринаг скӕнын у алы скъолайы хӕс дӕр. Общественная палата. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтимӕ иумӕ радон хатт бабӕрӕг кодтам дыууын фарӕстӕм, дыууын ӕстӕм, ӕртындӕсӕм ахуырадон уагдӕттӕ, цӕмӕй дзы цы къуылымпыдзинӕдтӕ ис, уыдон аиуварс кӕнӕм. Сентябрӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт скъолатӕм дӕр нӕ цӕст дарӕм. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, скъолаты хӕрӕндӕттӕ кусынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕн цы хӕринаг кӕнынц, уый у хӕрзад. Махмӕ дӕр ницы фиппаинӕгтӕ ис. Ног кусӕнгӕрзтӕ цӕуынц ӕлхӕд ӕмӕ арӕзт цӕуынц ног хӕрӕндӕттӕ дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон скъоладзаутӕ хъуамӕ бон фондз хаттӕй къаддӕр ма хӕрой, хӕринӕгты хыгъдӕй хъуамӕ ист ӕрцӕуой адджинӕгтӕ. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрвылбон скъолайы цы хъарм хӕринаг дӕттынц, уый скъоладзаутӕн хорз ӕххуыс у ног зонындзинӕдтӕ ӕнцонтӕй ӕмбарын. Уыимӕ сывӕллӕттӕ фӕцахуыр уыдзысты хорз ӕмӕ пайда хойрӕгтӕ хӕрыныл, стӕй ма ӕрвылбон уыцы иу афон куы хӕрой, уӕд уый хорзырдӕм фӕзындзӕн скъоладзауты ӕнӕниздзинадыл дӕр. Дзадзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.